Күннэй, Светлана Егоровна, Петр Алексеевич Иннокентьевтар, Ньурба улууһун Дьиикимдэ нэһилиэгэ. Сайа, Сахам сирэ. Бу олоххо мин айыллыым, кута түспүт сирим ыллыым, сахам тылын хатыламмат, кэрэтинэн иэйэ тыллыым. Сахам сирэ, Сахам сирэ, сардаҥалаах ааккар кытта, хаардаах дойдум сылаас тыына, улуу таптал уоспат күүһэ. Сахам сирэ мин ырыабар, мин иһирэх эппит тылбар, эн тойугуҥ дуораан кута иһиллибит буоллаҕына, айар саргым кынатынан айыым сирин алгыы кууһуом, сахам килбик майгытынан аргыый кистээн дьоллоох буолуом. Сахам сирэ, мин халлааным, хараҥарар түгэнигэр үҥэр күүһүм үрүҥ күнүм, эн буоларгын эрэ өйдүөм, эйигиттэн ордук курдук эгэлгэлээх кытыллартан эн тымныыгар хаарыллаары эмиэ тиийэн кэлэ туруом. Сахам сирэ бу тылларга хомус иэйэр дьүрүскэнэ, мин сүрэхпэр кэлэн иҥэр добун долгун дорҕоонноро.